Velkomin í Kíkt í skúrin. Í þessum þætti munum við tala við hann Einar Beinteinsson en hann með Ford Mustang 1965 mótelið, virkilega góður og flottur bíll. Og svo það Hjalli eða Hjálmar Kristinn Hlöðversson en hann með sérfulegt Impulu 1962, svona blægir bíl, dáldild svona töfari. Og svo það bílaforritun. Jú, ég fór til Gísla Rúnars Kristinssonar sem sér hæfi sig því að svona forrita bíla, tæki og tól. Við hefjum þáttinn hjá honum Einari Beinteins með Mustang 65 mótelið. Já, komið þér sæl blessur, ég búinn að grípa hann Einar Beinteinsson, dúkara. Hann átti sér draum og sögu og ég fékk hann til þess að komið smá spjall. Sæl blessa, Einar minn. Blessaður. Hvað séð ég mestarinn? Mjög gott bara. Já, hekki. Þú séð mér frá þessum stór glæðisæla Mustang. Já, þessi bíll 1965 mótel. Já. Og er fluttur inn hérna 1990 til Íslands og ég sem sagt fjórði eiganda þessum bíl. Já. Það er maður sem flyttur inn á hann eitthvað stutt og svo er kona sem á hann í selja uppi til 10 ár. Já. Það er drengur sem á hann í 1 ár. Já. Og svo verð ég svo heppin að bróði kona minna sér hann einhvers staðar nýr í Laugalæk með skilt í glugganum til sölu. Já. Og hann vissi að ég var að leita svona bíl. Já. Og hann hringir í mig og segir að það sé svona bíl til sölu eins og ég sé að leita. Mm. Ég var stattarist í sumarbústað og ég hringdi í manninn og verðið var bara mjög ásáttalegt og ég keypti hann bara í gegnum símar hann. Það rosalega fínt. Já, sem við kaupa þetta í gegnum myndir. Já. Og þetta þú gegnum síma. Já. En þegar þú kemur að sækja hann að bíli. Gastu sett hann í gang og keypti hann eða þess? Já, hann var keyrsl og hæfur. Já. Þessi bíll er í grunninn 6 sílindra. Já. Og var hvítur því ég fékk hann. Og hann í dag í sínum orginal lit. Já. Sem heitir Caspian Blue, alveg svartblár. Já. Og það var alltaf meiningin að hann yrði svoleiðis aftur, en hann var sprautaðar einhvern tímann hann á tímabilinu. Já. Ég tek við honum þarna og bara skrá hann á mig og byrja að keyra. Bara að njóta þess? Bara að njóta þess og það var svona orði slitinn og svagur en já. Alveg þetta keyra hann og gaman að því en það var alltaf hugmyndin að þetta er gert í stand. Já, þannig þú kaupir eitthvað 2001? 2001, kaup ég hann. Já. Og keyra hann í, já, yfir 10 ár, já, meira, já, 12-14 ár, 12-13 ár. Já, já, bara 6 hildra og bara eins og hann var. Já. Já. Og svo tekur við eitthvað skemmtilegt að þá hérna á að fara að gera upp. En varstu þá ekki búin að sanga að þér einhverjum? Jó, eiginlega bara fljótlega eftir ég kaupi bílinn, þá var ég í sambandi við mann sem var duglegur að flytja inn varahluti og það var hagstað þessum árum hana, dollarinn var hagstað. Nákvæmlega. Og ég pantaði hjá honum og hann, ég sankaði svolítið að mér á þessum árum. Hvað 2014, þá ferð þú af stað að gera upp? Já, þetta dróst nú meira en ég ætlaði, já. Eins og margir hlutir. Jú, það fer ekki eða það gengur með þetta dótt. Já, jó, það er engist maður. En 2014 þá er bara farið og bíllinn spændur í sundur og unnin alveg bara, má segja, grúndýtt. Var hann alveg tekinn bara algjörlega, bara allt bara hreinsað á honum? Já, allt hreinsað á. Já. Já. Eða kannski ekki, það var svo sem ekki hreinsuð öll máling, en nei, hann var allt sandblásið, allt rið og allt svo leið, sko. Já, og hvernig var það? Hvernig var með riði? Var mikið? Það leynist alltaf ykkur stað. Já, það var miklu meiri en ég hélt. Já. Það var þarna eins og þarna aftan í sem að vatni liggur hérna, veist þú, í það sem að varðdekki var og allt getið upp í kringum geymirinn og þetta er geymasýruna og það og gólfið endaði bara allt nýtt. Já. Var þessi bíll í denn eitthvað, stóðu það ekki lengi á einhvern skemmtunum stað og vek svona hálkett viðinefni? Jú, ég heyrði það að þessi bíll hafði verið gengjandi nafninu Dominos bíllinn, þess að hann stóð lengi fyrir utan Dominos á Grensásíðanum og ég held að eigendurnir hafi verið þar, eða sem sagt. Já, en þetta var ekki svona bíllinn, heyrðu það er hérna, fara með pizza hérna fyrir Breiðholt. Nei, það veit ekki til þess, það gæti við. Það er alltaf möguleg, nei, ég held ekki. Ég varst, já. En síðan kemur að því að þú ert búin að vera að vinna í þessu bíl og hérna, þú köpið mótor. Já, já, ég sem sagt ætlaði mér alltaf að hafa hennar bíl, 8 sílindra til þess að hafa þetta hljóð sem maður heyrði í gamla daga og það. Já, já, músíkina. Já, músíkina.
og bíllinn sem stattur upp gerðu með það fyrir augum allt sambandi við styrkingar og það. Já. Svo fyrir ég að leita þessum svo kallað 289 mótor sem að ég ætlaði að hafa í honum. Já, já. Og það reyndist nú bara dálítið erfitt að finna svoleiðis mótor á Íslandi. Já. Já, já. Og, jú, það var þetta að fá þetta í einhverju drastli og menn vildu fá mikið fyrir þetta og ég var svona alveg eiginlega kominn að því að ég var búin að finna út í Ameríku mótor, það var ekkert sjálfsum má. Nei, nei. Takaði það. Já. Og hringir í dvinni mínu og segir þegar það verið að auglýsa hérna 289 mótor inn á kvartmílu.is og ég þakka honum fyrir það og hringdi hennar mann og sagði nefndi upphæðan og ég sagði ég kem bara Já. Og kaupi mótorum. Já, næstu í gegnum símum. Í gegnum símum. Já, nákvæmlega, aftur. Af því ég vissi það var allt á vélinni eða svona, það var ekki, hún var ekki í hörtum. Nei, nei, nei. Og hérna, svo því vélinn inn í geymslu hjá mér í eitt ár, því það var ekki komið alveg að því að gera hana upp. Nei. Og einn af félögum mínum tók að sér að gera vélina og þegar hann fyrir að vinna í hana þá sér hann að þetta er ekkit þessi 289. Nei, það er eitthvað annað. Það var eitthvað annað og hann googlar einhver númer eins og sér kalla að gera og þetta alveg. Og þá kemur það í ljós að þetta er 351 Windsor vél, 69. Já. Og hérna, ég varst það bara svolítið flott sko. Það er ekki. Og aðeins stærri mótor í honum. Já. Það meira kýll. Sér reyndast svolítið erfiðara mál seinna meir sko út af plássi og annað en Já. Það tókst. Já. Og þannig að hann var bara gerður upp og alveg frá grunni og Já. Og með þannig... setti fjara á hóla blöndungur og allt þetta, allar þessar græjur. Síðan náttúrulega setur hann saman og þessi glítur kemur á hann. Ég sé það að þú hefur verið rosalega það vel gengið frá allum listum og öllu saman. Þetta er gríðilega flott, þetta er eiginlega bara allt saman nýtt. Já, takk fyrir það. Það var, ég tel mig að lagt bara mikið metnaði að gera þetta eins vel og hægtir. Já. Og bara útkoma góð. Já. Sáttur. En það ekki? Jú. Svo ekki náttúrulega veit ég í, að þetta eins og þú tala um þetta rétt á hann, að menn yngjast ekkit. Þú átti stór ammali fyrir stuttu og þú ferð út og hittir þar fjölskylduna og það lendir ykkur mjög skemmtilega. Já, ég hérna sem sagt hélt upp á ammali mitt út í Danmörku og fjölskylda mín kom þangað og börn og allt og höfum skemmtilega tíma. Og svo kemur að því að börnin mín þrjú sem ég á að þau hérna lendi algjöru vandræði með að finna ykkur ammála skifanda kallinum að því að gefa kallinn. Svo honum við sagði að ég myndi bara yfirleitt kaupa það sem ég langar í, ef ég langar í það. Já, já. Þannig að það var sett þarna sem sagt upp smá gáta fyrir mig og ég átti að reyna að giska á hvað ég væri að fá í ammála skifanda. Já, þú ert eftir að góður í gátum, ekki? Nei. Ekki og krossgátum, það ekki séns. Nei, og hvernig gerðist þetta? En máli að það að þau, strákurinn minn, setur upp á með skjávarpa og varpar upp og tjálpar á svona hvítu, engi mynd. Nei. Og svo byrja að detta út svona búsluspil, svona útur. Já, já. Og hann sagði, þú ert að reyna að giska á hvað þú ert að fá í ammálskjum. Nákvæmlega. Og ég var ekkit betri að giska í þessu heldur í broskátum. Nei. Nema hvað eitt spili dettur hann út og ég sé strax að þetta er einhver sportbíl hann á myndinni og Já. Að ekki græna grunum hvað var að gerast. Og þau gáðust nú bara upp á og svo hann tók eitt bústinn í burtu. Já. Þá var þarna svona læmgrænt Lamborghini bíl á myndinni. Já, sæll. Og ég sé, hvað er þetta? Þú ert að fara að keyra þetta, Fabi. Já, komaðan daginn. Og við hérna sem sagt fengum svona bíl á leigu og ég bara stóð þarna hálfstjárfur alltaf ekki að trúa þessu. Nei, það er nei, ég trúi það. Það væri bara að keyra eitthvað svona bíl sem að sér bara þarna í myndunum þarna. Já. Með vind diesel eitthvað. Já, já, já. Fast Furious eitthvað. Fast and Furious. Já. Þetta var sem sagt bara daginn eftir sem þetta gerast. Og hvernig var þetta? Var þetta ekki svakalega gaman að upplifa þetta? Jú, þetta kom mér svo rosalega, það fátt kom mér eins og óvart eins og þetta að fá að aka svona farartæki. Bíllinn er náttúrulega bara alveg meiri átta að keyra. Já, þú sest upp í þetta og það er bara stóllinn tekur utan um þig. Já,
bíllinn svakalega lágur og þú dettur bara inn í sætið sem hefla bara heldur utan þig. Já. Allt bara einhvern veginn í svo bara góðu kontról. Já. Og gott útsýn út úr bílnum og speglar og allt sko. Nákvæmlega, já, já. Svo náttúrulega einhver, ég veit ekki hvað var í hestöfnum, 700 eða hvað það var, sko. Svo bara sett í gang. Já. Og náttúrulega aðstofa maður mér. Já, það alltaf svoleiðis. Í þessu, já. Já, já. Þetta, hvar var þetta nákvæmlega? Þetta var á Jótlandi í Danmörku. Já. Og hérna, það eru... hef ég séð upp á síðkastið svolítið vinsalar gjafir orðið í Danmörku sem kaupir bara í kjörbúðum. Já, ok. Og það kannski utanvansferð og veist ekki hvað í því. Nei. Þetta eitthvað svona... Eitthvað svona séð. Já, ég hef ekki séð þetta hérna. Nei. Ábygglegt að koma hérna. Já, það svo allt annað. Já. En svo náttúrulega ertu að keyra hann úti og þá náttúrulega segir hann og endalega við því, veist, með beygjur og veist. Já, svo förum við á stað og það aðeins bleit á göttunum. Og hérna, hann byrja nú að segja, hérna, þú byrja að hafa báðar hendur á stýri sér. Já. Það var ólega gott. Já. Varstu hérna, ertu komin hérna í... Ég var komin bara hérna með hendir, nei. En ég var náttúrulega, ég svolítið vannur að sleppa á. Já. En hann segir við mér strax að það bleit á göttunum, þannig að það var bara mjög varlega í beygjur og endinu ekki upp í einhverju tré eða eitthvað. Já. Og svo förum við bara niður á hraðbraut og hérna gefa aðeins í og svona smátt og smátt þá jókst sjálfstraustið þetta tæki og það gaf aðeins meiri og... Já, svona aðeins meira? Nei, eiginlega ekki, Nei. Hann, það var bleitan. Það náttúrulega líka svona hámarsræði, en þú getur náttúrulega farið mörgur sinni hraðar á svona bíl. Hvernig gekk að stjórna þessu? Já, sko, hámarsræðin við í Danmörku er 130, síðan að mennum að fara hans upp fyrir það. Já. Ég fór aðeins hraðar að það. Já, sjálfstraustið. Ja, hann var að prófa þetta. Já, en var hann svona nokkurn veginn með á hreinu? Hérna þarf þetta að hæja á þig, kallið mín, þegar hérna eru lökurnar. Já. Þeir virtist vera með það á hreinu, sko, að hérna, manni, fórum hann yfir eina hæð, þá sagði hann, nú skal þetta að hæja á þig. Löggan er oft þarna á ljós. Já. Ég sko, ég þekkti mér alveg. En hvernig var feelingurinn? Æðist. Það ekki? Já, alveg bara draumur að geira þetta verða ekki. Nákvæmlega, hann er að þú bara fékkst draumnið þetta allt í henni bara óvænt að keyra svona kvikindi. Já. Ég sagði við börnin mér bara að ég þakkaði afskaplega vel fyrir þetta og sagði að þetta væri æðislegt, mér langar í svona bíl. Já, bara til 10 ár, það fínt sko. Þetta alveg snillt, þetta alveg meiri á þar og hérna, gaman að koma, hitta þig, kynast þessum bíl aðeins. Þetta alltaf alveg gjörsamlega snillt því að þeir eru margir, flottir og þetta nákvæmlega akkurat einn af þeim. Já, takk fyrir það. Já, ég ætla að fá að taka spaðana þér. Já. Og þakka þér fyrir að gefa okkur einhvern tíma. Sömmulegis. Bara snill. Og rafgeymar fyrir fólksbíla, fjallajeppa, vörubíla, vinnuvélar, vélsleða og öll afþreyingatæki. Skorri, sérfræðingar í rafgeymum. Tölvukennsla sniðin að þínum þörfum og þú verður snillingur. Við tengjum íslensk heimili og fyrirtæki. Svo hlutinir gangi sinn vanagang. Míla. Lífæð samskipta. Bílastjarnan. Traust þjónusta í yfir 30 ár. Eigum kerrur til flestra nota og dráttarbeisli fyrir allar gerðir bíla, Víkurvagnar. Euromarina fasteignir á Spáni. Opin kynningafundur á Grand Hotel Reykjavík laugardaginn 31. ágúst og sunnudaginn 1. september klukkan 12 til 17. Allir velkomnir. Bíllinn þinn á bara skili það besta. Auktu verðgildans og senda hann til Jobba. Bón og þvottur hjá Jobba, Skeifan 17. Þá er komið að Gísla Rúnari Kristinssyni hjá Bílaforritun. Komið sæl, við erum komin hérna niður í Bílaforritun til hans Gísla Rúnars Kristinssonar.
Sæl Gísli minn. Sæl. Segir kappinn. Allt fínt. Já, það ekki. Mjög góð. Segir mér með bíla forriturina, þetta ekki gert ykkur neginn. Nei, þetta þarf mikið að sérbúnaði í þetta og sérkunnóttu. Já. Og þetta fer þannig fram að við náttúrulega tengjum okkur við vélatölu bílsins. Já. Þetta tengist allt því að breyta hugbúnaði bílsins, að uppfæra hugbúnaðin í rauninni, bara betrum bætan. Í svona níu af hverjum tíu skiptum þá fáum við lægri eyðslu. Það kemur ekki alltaf fyrir. Það fólk sparar. Fólk sparar. En að móti kemur að bíllinn verið miklu skemmtilegri. En fólk hugsar alltaf, er þetta ekki að fara að skemma bílinn minn? Eða er þetta ekki að fara að auka slit? Já, hvað með mótori? Hvað er að gerast? Það er bara alls ekki þannig. Nei. Framleiðandinn er alltaf búin að taka niður vélarablið til þess að eiga þetta inni. Já. Einnig er alltaf skilið eftir svæði sem að má fara inn á án þess að auka slit. Þú ert ekki að fara yfir hvorki slitmörk eða þolmörk á neinu. Nei. Þannig að það er bara að vera að láta hlutina gera það sem þeir eru hannar til þess að gera. Já. En þú ert ekki heldur að fara að þolmörkunum? Nei, það er ekki sem farið upp að með að nálættum. Þetta er allt innan allra skynsemismarka og haldið sig svona inn að the safe zone, skilur við. Nákvæmlega. En þú ert, hérna erum við með Kia Ceed. Hérna erum við Kia Ceed. En þú settir bara venjulegur náttúrulega fjölskyldubíl. Óttalega venjulegur fjölskyldubíl með 1,4 dísilvél. Við ætlum að uppfæra þennan bíl núna í dag. Já. Í þessu tilfelli þá var ekki hægt að taka hann beint í gegnum tölvutengi sem eru eiginlega alltaf staðreyndin. Það eru svona, ég ætla að segja aftur, nýja hverjum tíu bílum sem við tökum bara gegnum tölvutengið. En í þessum bíl þá þurfum við að taka tölvun úr og opna hana og tengja ykkur beint við hana. Já. En það er svo sem allt í lagi ekkert vandamál af því að maður er búinn að læra þetta. Já. Maður er komið mikla kunnáttu, við erum búin að uppfara á Íslandi yfir 1500 bíla. Já. Þetta eru bátar, mótorhjól, fjórhjól, buggybílar, vörubílar, traktorar, gröfur. Við getum tekið, þetta er náttúrulega allt orðið tölvustýrt í dag. Já. Ég get stoltur sagt frá því að við erum allt land, við erum að þjónusta hringin í kringu landið. Mm-hmm. Við erum konum með umboðsmenn eiginlega nánast allan hringin sem við erum með búna frá bílaforrótun. Og fyrir bændur þá kem ég bara upp á bóndabæin og uppfæri þar. Það kostar ekkert aukalega ofan á uppfærsluna að fá mig á staðinn. Já, ok. Hafið einhvern veginn lent í einhverju svona vesinni eða eitthvað? Ekkert sem er teljandi. Það er, veistu, að bílar eru í misgóðu standi. Já. Við byrjum á því að náttúrulega kanna ástand bílsins. Já, þú veist það að við erum ekki að fara að uppfæra bíl sem að er í, sem er bilaður eða þannig. Heyrðu, segir mér annað með hjólhýsi. Með hjólhýsi. Það eru bílar að draga þetta? Það eru bílar að draga. Og núna í dag, mengunarbúnaðurinn er náttúrulega mikill í bílum. Já. Að vélarafli er bara því miður búið að dala bara síðastlegin ár í bílum. Já. Að mörgum. Menn eru að reyna að standast mengunarkröfur og draga niður vélaraflið. Já. Og þeir eiga því miður orðið frekar erfitt með að draga hjólhýsi. Já. Og þá er þetta eins fullkomið fyrir þannig eiganda á hjólhýsinu að uppfara bílinn. Láta bílinn, það er alltaf gott að láta bílinn vinna léttar. Þó svo sé verið að taka meira vélarafl, það er ekki verið að auka slit. Það má ekki vera samhengið þarna milli. Nei. Hvað með húsbíla? Þú veist, mótvind? Húsbílar? það er mikið hringt í mig og menn segja við mér, ef það eru 10 metrar á móti að þá geta það sleppt síðasta gírnum, jafnvel tveim síðustu gírunum. Og þeir ná ekki halda umferðarhraða, hvorki brekka með neitt. En húsbílarnir eru alveg drauma bílar til þess að uppfara. Af því að þeir meitir ekki af þessu, þeir eru með alltaf litla vélar, að mínum mati, flestir, meira þess að nýju bílar. Já. Þannig að það er rosa gaman að uppfara húsbíla og sjá svipinn á mönnum þeir eru búnir að pröfa bílinn og eftir uppfærslu, Það er menn bara í mér hlaka til að fara í útilegu, Og ég ætla að vera keirandi allan tíman. Nú verður gaman. Já, nú verður gaman. Hvað með trailerann? Bílarnir eiga minna, þeir ná að halda miklu betur umferðarhraða. 40-50 tonn stundum, bíll og vagn. Þannig að Excel-skjali hjá þeim lítur miklu betur út. Excel-skjali, það er búið að sýna svo sanna að jakkalakkarnir sem að horfa Excel-skjali, að þetta er búið að sannreina sig að það eyðslan fer niður. Þetta er svona meðaltali 2-3 lítrar á bíl, þetta er nú ekkert mikið meira það. En, bíl, en trailer sem að keyri nokkur 100 km á dag, þetta er fljótt að tikka. Jú, þetta er búið að borga sig upp á 1-2 mánuðum hjá flestum. Já. En þú ert lærður vélfræðingur, það ekki? Ég er vélfræðingur, á mennt. Ég kláraði vélskólan 2010, búin að starfa sig vélstjóri og eiga bílaverkstæði árum saman. Já.
og hef unnið við þetta bara eins lengi og ég bara man eftir mér hreinlega bara frá því að ég eignaðist fyrsta bílinn þegar ég var 13-14 ára gamall sko. Já, þannig að maður kemur ekkert að tómum kofanum. Alls ekki. Alls ekki. Það hef verið búin að taka yfir 1500 bíla. Já. Hérna í bílaforritun sem að mér skilst að sé bara það mest á Íslandi í þessum geira. Já. Og þetta er náttúrulega eina sem ég geri. Ég starfi ekki við neitt annað heldur en að uppfæra vélatölvur. Og reynslan er orðin mikil í þeim, á þeim geranum. Já, já. Þetta er bara snillt og ég ætla bara að fá að taka í spaðan þær. Og ég ætla að fá að fylgjast með hérna. Þú fylgjast með mér vinna. Já, þetta verður gaman. Þetta verður gaman. Þú fær að prófa líka þennan bíl, sko. Já, það er slett. Takk innilega. Takk innilega. Þá er komið á honum Hjalla með blæjubílinn Chevrolet Impulu 62. Komið þið sæl og verið velkomin í kíkt í skúrin. Ég er búinn að fá hann Hjálmar Kristinn Hlöfvisson hérna til mín. Og við ætlum að fá að forvitast þennan gullfallega Chevrolet Impulu 1962 sem að hann hérna fann erlendis. Já. Sæl Hjálmar minn. Sæl þú bara, sæl. Ég er eignast þennan bíl í Daytona. Þannig að ætla að kaupa við bíl, það mátti laga eitthvað að gera. Og dutti eitthvað svona. Já. Já. Svo ég er búinn að bjóða í Chevrolet 58 en svo sé ég þennan og fell eiginlega alveg fyrir þessum bara. Þannig að ég ákveð að kaupa þennan. Já. Hvaða mótor er í þessum? Það er 283. Það er svona 8 silindra minnsta vélin. Já. Og bara einhver ljúfur kyrslumótor með litlum blöndung og eyðilitlum. Ég hef líka tekið mikið eftir honum á rúntinum. Já. Það er eiginlega reynt að rúnta alla fimmtudaga. Já. Og ég hef séð helst aldrei upp lægjuna, enda halda margir og hún sé bara biluð, enda það bara ágætt. Það ekki. Mér hef halda það. En ég veit að einhvern tímann fórst upp á Skaga, getur það passað? Þú fórst upp á Skaga og svo byrja að regna eitthvað? Já. Og þá var maður bara að vera annarkvort alveg akkurat á 90 til að regningin færi yfir. Já. En það restaði með ég að setja upp lægjuna náttúrulega. Já. Er hann kemur heim? Hann kemur heim eitthvað 2006 eitthvað svona leiðis? Já, janúar 2006. Já. Og þá varstu bara búin að fara reglulega með hann í skoðun? Já, alltaf í aðalskoðun og við létum reyndar útbúa þess að miða sjálfur og hérna, þetta eru okkar skoðunum með þar. Já, þetta er náttúrulega bara snillt, sko. Mm. En þú verður nú að breyta uppröðinu þegar ekki, þess að bara smá... Já, ef ég hætti að sjá út, sko, þá... Þú ert alveg að aukum hann með þér alltaf. Já. Eigum við að hérna, fá að kíkja hans í vélasalinn? Jú, kíkjum í vélasalinn. Já, það er ekki, hér er bara, hér er allt orginal nema ég hef búin að bæta við alternator sem ég var rafmagnslaus fyrsta kvöldið sem ég var á bílum. Já. Þá var gamli dínamórinn. Já. Og hann hafði ekki við ljósaskilduna á Ísland. Nei. Þetta er bara þrælsnýrtist og glæsilegt hjá þér. Og svo bætti ég við nýjum tóni í flautuna. Það er svona vinsælt hjá sumum en ekki öðrum. Þetta er svona, já, fallegt hljóð. Þetta er fallegt hljóð sem að gerir það að hérna, sumum líka þetta. Sumum líka, sumum bregður óskaplega þeir heyrðu. Eru það ekki, já þeir eru náttúrulega bara miklu peppi. Já. Ég veit allan þegar ég heyrði þetta, þá fór ég bara að hlæja. Já, þetta er... Magnaður, hérna ertu með orginal útvarpið. Já. Virkar það? Já, ég held það. Það heyrðist eitthvað surp í því, en... Já, já, en svo er náttúrulega... Þetta var ná engri útvarstu, ég reyna það ekki. Nei. Ég er með greið þetta hérna og þá er hún vinsælust dóttirkólunum með þessis. Eða það ekki? Jó, jú. Já. Það er alveg... Sko? Hún syngur mikið fyrir mann. Það er málið. Þetta er bara fífaður. Já. Þetta er glæsilegt. Þá er það margra lítra skottið. Já, það er náttúrulega... Það er bassaboks. Já, já. Minn maður. Bara farin að heyri illa þá þarf að vera alveg að græja. Já, svona. Það myndi rúmast nokkra hérna. Já. Það ekki? Það væri, eða væri verið að fara á fötabölinn, þá getur þið nú getið hérna líka. Já, það má alveg segja það. Og hér er gamli, já, borbúnaðurinn. Já, þú ertu borbúnað og alles. Já, já. Það er hægt að hafa með sér nesti og nýja skóa eins og sveittur. Þetta er bara glæsilegt maður. Það er glæsilegt maður. Það er náttúrulega þessi flott í afturhendi hérna. Já. Já. Svona eru þeir í nokkur ár með, já, 6 afturhjú. Já. Þetta er, veitum við, hvað er í gangi hérna?
Þetta er nú litli viðgerðamaðurinn minn. Þetta er litli viðgerðamaðurinn? Já, konan hefur verið duglega að kaupa þessar dúkkur. Þú annar hérna mig? Já, já, já. Þetta er svona smá stríðni stundum. Já. Stundum er þetta bara til sýnis. Já. En ég kalli þetta litli viðgerðamennina. Já. Nú mér varð einu svona á að stilla já, öðrum korum fyrir fram að bílinn. Já. Ert með það svona einhvern veginn? Er með það svona. Já. Og svo sest ég inn í nema aðvíðandi lögreglubíll í aðstættu fyrir utan BSI. Já. Þá kemur lögreglubíll að og í þónarleg fjallað og snar neglir og út hleypur ungkona og ætlar að bjarga barninu. En hún fattar það þegar hún átti 2-3 skref í að þetta var nú dúkka. Þannig að úr var bara góðlátlegur svona grín og hlátur. Já, það ekki. Jó, jó, jó. Það er nú ekki allir sem geta átt og verið stolt af því að við erum í eiga sýningar eintak. Nei, en maður er með bíladellu, maður verður við ekki henni það og það er, jó, er það gjólæknandi sjúkdómur, ég held að. Já, læknir ég sagði það. Já. Þetta er bara bíladellu eins og annars. Ég er ekki í gólfinu, þannig að þetta er bara... þetta er það sem ég legg mig með. Já. Nákvæmlega. Við Hjálmar, við fóðum að taka í smá staðina. Takkar æðislega vel fyrir þetta. Og hérna... eigum við ekki að sjást bara á rútinu? Jó. Alltaf á 50 skuldur, á rútinu. Er það ekki? Jó. Jú, þetta er glæsilegt. Ég veit ekki allt við maður bara 50 skuldur. Við þakkaðum fyrir að sinni. Sjáumst í næstu viku. Verðið sæl.